majalo pasu-pasu pardonga saribeon ia nakota sebagai joro ni tuhatai berhite-hite na posona alani sahak may tamuse tubaga setikyon ala di pasahat tamundo tuhriyata di namamuka ulauta di bagasan sadaryo alani tamada hita parjolo pasahat tong ede puji-pujian tu debata Painibana haposanmu say pasere rohani Debata bandungan keluarnya debata ama anak doho kod di perbadia amin martanya mahita Moliate do ali Tuhan di pasahat nasa rohanami ngatungon tua depanmu siala asi dot holong eroham naung hubar sahulio kami ali Tuhan di bagasan tikion ima di naung majalo pasu-pasu pardonga saribeon anak doho boroni huriami aleni Tuhan mangidu hami tu adobanmu pasu-pasu ma parumah tanggoni nasidai ali Tuhan asa rumah tangga na berbahagia bangun tusi ali Tuhan di bagasan tikion ima di adat siapa tahun nami ho matatong namian di bagasan rohanami gano marsasada terlumovi ma di hasuton nami marga manalu song-songoni ma hula-hula nasida marga malik ho ma ali Tuhan na mamuhay ulang nami di bagasan sadarion jala homan na pasikopon Molati madiho ali Tuhan matangnya kami di bagasan warmu. Amin. Namar nilak kamu reza nami do ina nami napasahaton hatani di bata gitikyon di lauta anjir matotong sahati tuhami tangyang munay say dijakok kami may mardongan mauliate reza nami karena nga dibuka muna ulot tadi bagi saya kami las doroh nami tu pesong ini rada nami ay tiu napa dia nami uli maroha muna songan natan situ masih doroh nami sidik masih gopa bolang-bolang may pangarahon na tu pesong sa dia na pinasa nami tuha muna panglulurin nami di Batama mangguki pasu-pasu na tama nunga dibuka kurian natin ng ulo tawang kami magpangiluwa kuri bata asa pedang mazolo sarungan pangiluan nami asa dia di bata tiur nyari dolas nyari do takapas pasunay nang disalo kami ay bulu mazolo amang panusin namin Pamata di Batak. Gabi ma dalah horas anjir matotong ditanya tuhat na basari nung dia lulog daang be Pamata di Batak ay lulog majolo Pamata stone na toro na bungo isa Mula tema di musik nami, Panginoon namin, masa tiuro, uning-uning munay, naong ibigay namin, amang parmusik namin, asa, bigyan, pangalakkan namin, dolot tangan namin, marsobba, tu, nagdudua,
talumuwi ma akka hula-hula namin alulum ma tu sudi kumaliang di bagasan tikyo. Gabi ma zalahos parmusin namin isa bayat tagarin mi do tunuringan mi asa isa hami di hami kumparan to kasi mamora buru bere-bere di bagasan tikyo na mga liya manami pagdangang ma naupatusin. Maulah cuma mengibadah sampai godang mulai asa mga lihat kami dihami akan orang-orang di talumubi ma buru bere-bere talumubi akan naburu nami naburu juga naburu nami pedang ma asa mga lihat kami. Las rohanami, dalanunga, las rohanami mga liat. Di bagas, ilas ni rohanami, permusin nami, kami, nomor meme, anak ko nami, lo parmain nami, pagdangang ma, no patusi.
Ima namadalo pamasmaso perbegason anak kota do parmaika urut mangarengalo kita tululata rajai menyebangan mani manang nemarata dibaga sa tikyon raja nami hustun nami tulas karuhan nami tupesongoni di zaman tangan nami tuang muna lokat tubuh nami gas marwa muna soalnya kami lebih belum mana dokong masih dikit masih kopak golang-golang memang ada una tu bisa saja perpakar nami di bagasa tikong di batama nanggobi pasu-pasuna nunga be awan nangelusi awan dokter nanti ngeboy saat tupak nami atahami ulah-ulah muna tu nyawa nak kau ulah-ulah muna hasil itu pinasa ma tikong nabelgo tuang muna raja ni anang boru nami nunga maraliap kamu biar kami si belgarwa nami ya muna ang boru nami akan ada dua kalau mau lima iboto nami. Di maulah tema dituhankan tak lumawi na di hamuna tulang nami di raja ni hula-hula nami. Gabi. Lepas ton pasti kianot tuhami ima mahite pa masumasuon pardonga saripeon ima tulang nami na poso do na tulang nami na poso. Dudu. Siya si maruhani tuwa tutu di bagasan las ni roha dihita di bagasan sederion. Saya lihat debata partiuron asa di bagasan las ni roha ita ima na manglaon ulot di bagasan sederion. Jadi di hamuna di raja ni hula-hula nami. Gabi mang gabi. Adong dohatan ni situa tua nama dokton.
Kag sudah ina purong nang pesusako jadi palia. Dan sudah ina uhum nang pepat bahenan na sosyadia. Neng Roma kami marsobat wa muna raja ni hula-hula nami sa luhna. Asa baik kamu mah beri samu amang asa jalo kami musik nami. Mau lihat ma di raja limang guru nami. Balik iya roh amuna manang roh nami majak ko kamuna. Jalo amma musiki ngaredi kami diso. Jadi no per di jolo madan. Nami. Gabi bang, gabi. Neng Roma kami marsobat tu raja ni hula-hula nami. Asa baik kamu mah Gabi. perkusi. dalam nami Roma soba madapat kamuna di hamuna di raja di ula-ula nami ima mangalok pasus-pasus yang kamu
Kasih marohani tua tutu saya dipasau dia batama akan atas gabi. Hatang si dua masih doang nami sedikit masih goppa golang-golang may pangarahuna. Tung songoni penaboy tapat panami matapot dok kamu raja ni hula-hula nami. Saya godang mapi nasuna. Matutur Raja Bergaruhan nami Karlumumi hasuto Segabi ma Nandilay ka muna Siguro ma papanang muna Lima tutu. Molo dia ka pa sekolah Gabiso nama Kami madokon Kolong ni hula-hula muna Arian namarhat ko ngayon Nadulu dia Horos namin naman talo Saya malibagay na madya muna warung ni warung namin na mga leya. Matutu kau lihat deh. Jadi pinasatu baliban sama naik gue na pingaw. Burung na suhud ang manang pergelengon na lau merjoke do pengantin. Baik kamu na hugaw ganay. Manis penjas seminggu
Tinaw murid Dio, binay tuwa-tuwatan. Pagkalang ay Dio, nagpadong tuwa-tuwatan. Emas sumba.